Знауыры районы культурӕйы хайад ныр фӕндзӕм хатт бацӕттӕ кодта концертон программӕ «Бинонты бонмӕ». Йӕ организатортӕ ӕрдзырдтой бӕрӕгбоны историйы фӕдыл, цы легендӕйыл баст у, уый фӕдыл. Зӕгъгӕ, алы адӕймаджы царды дӕр бинонтӕ ахсынц ахсджиаг бынат. Руси есть сказ о том, как Феврония с Петром были парой чудесной, дружной, любящей и нежной. Много бед перенесли, но расстаться не смогли. И друг друга уважали. Пролетела та пора, нет Февронии, нет Петра. Но они пример семьи честной, искренней любви. Бинонтӕ ӕрвылбон дӕр хъуамӕ архайой кӕрӕдзи мбарыныл, кӕрӕдзийы фарсмӕ балӕууыныл ӕмӕ кӕддӕриддӕр уой кӕрӕдзийы фарсмӕ, кӕрӕдзийӕн зын цы у, уый ма аразой. Ӕмӕ уӕд уыдзысты хъӕрмуд бинонтӕ. Ацы бӕрӕгбонӕн стыр аргъ кӕнынц районы цӕрджытӕ. Мадзалы организатортӕ ма концертмӕ ӕрбахуыдтой горӕт Цхинвалы аивӕдты лицейы вокалон-инструменталон ансамбль «Гипсы» дӕр. Уыдон знауырӕгтӕн сыххӕст кодтой зынгӕ ирон ӕмӕ уырыссаг композиторты фыст музыкалон уацмыстӕ, афтӕ ма легендарон къорд «Битлз-ы» зарджытӕ. Нӕртон бӕстӕйы дуне зоны, Фыдӕлты намысӕй сӕры. Аланты кады загъд уӕлӕрвтӕм тӕхы. Ӕвзонг зарӕггӕнджыты репертуары ис дӕс зарӕгӕй фылдӕр ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтыл. Уыдон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой, бинонтӕ чи скодта ӕмӕ стыр аргъ чи кӕны, йӕ бинонтӕн ӕппӕт уыдонӕн. Мы хотели, чтобы в этот день каждый провел его со своей семьей. Публика была очень очень, очень доброжелательной, очень хорошо к нам относилась и вообще приняла нас прямо так уютно и приятно. Мы хотим поблагодарить всех, кто организовал этот концерт от лица лицея искусств и от нашего тоже. От лица всей молодежи республики, в принципе. Знауыры районы культурӕйы сӕргълӕууӕг Тедеты Нонна банысан кодта, хорз кӕй хъуыды кӕны ацы бӕрӕгбон фыццаг хатт куы банысан кодтой, уыцы бон. Участие принимали и наши, наши дети. Хочу поблагодарить, конечно, детей и руководителя данного коллектива Кучмазова Георгия Николаевича за концерт. И надеемся, что они не раз еще нас будут радовать своими песнями. Концертон программӕ уыд ирд ӕмӕ цымыдисон. Ӕвзонг артисттӕ залы бадджытӕн балӕвар кодтой хорз зӕрдӕйы равг. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон.